Hello? Hi sis. Dahito yung sunata, ket maipaay kada kayo amin na po. Masetas nga inak inalaladan ka, di ayat nga nalagda, sinibsibugan ka, di adu nga lulwa, ngem itanta di makkelkan, sa balimeten tiagaywan ken kan, inton siya tay matay, ay asin tupay tibangkay, daganton nga igabur mo, agtuhon luot nga nalang to, nutoy biyag ko, di umay ken kamangyam mo, asyak biyag ko di pimusay nga may gapo, itaranggas mo. Hindi kita magkaya. Masetas nga inak inalaladan ka, di ayat nga nalagda, sinibsibugan ka, di adu nga lulwa, ngem itanta di makkelkan, sa balimeten tiagaywan ken kan, inton siya tay matay, ay asin tupay tibangkay, daganton nga igabur mo, agtuhon luot nga nalang to, nutoy biyag ko, di umay ken kamangyam mo, asyak biyag ko di pimusay nga may gapo, itaranggas mo, inton siya tay matay, ay asin tupay tibangkay, daganton nga igabur mo, agtuhon luot nga nalang to, nutoy biyag umay ken kamangyam mo, asyak biyag ko di pimusay nga may gapo, itaranggas mo, asyak biyag ko di pimusay nga may gapo, itaranggas mo. Pasensya na.